We who the gods want to kpai, we first make man. Is unfortunately, Yul Edochie has made himself available for the gods. Chai, my people. E don happen again o. This is so sad, but at least e be like say the plans wey Yul Edochie get, the evil plans, the bad thing wey e be wan do to May Edochie don dey happen to am. Yes. Yul Edochie is in a big trouble, in a big mess, as his YouTube channel is said to be demonetized. A lot of people, good Nigerians, lovers of good things, when e see wetin Yul Edochie dey do on YouTube, when e dey use im late son, late Kambilichukwu, his 16-year-old first son, when e kpai March 31st, 2023, take dey chase clout for social media. Yul dey use im late son kpai Kambi's death take dey clickbait because of money. My people, online in-laws, dem don go report Yul Edochie YouTube channel the same way they did to his Facebook page. Guys, let it be known to you all that Yul Edochie Facebook page has been demonetized. That is why now any small thing Yul dey post for Instagram, go to my YouTube channel, I have a new update. Go to my YouTube channel, I want to preach the word of God. Go to my YouTube channel this, go to my YouTube channel that, because Yul Edochie Facebook is no longer monetized. Yul Edochie eventually has tried all means. Unfortunately, it's not working for him. He don ventures into a lot of business, but because of the evil heart wey Yul Edochie get, because he no love him son, because of the things wey he try do to May Edochie to haunt that innocent woman, everything now don dey work against am. Yul Edochie has ventured into the most lucrative business in Nigeria. Yul Edochie is now the host, Daddy GO, General Overseer of True Salvation Ministry, TSM, just to come use him late son, Kambilichukwu, take gather followers. My people, no be small thing o. As una dey see am now, YouTube don send notification to Yul Edochie say a lot of reports has been coming of recent on his YouTube channel, and Yul Edochie channel is under review. Any small or slight mistake, anything wey Yul Edochie go do now, when Nigerians go report again, his YouTube channel will be demonetized. Ha, Yul Edochie, you see wetin your heart, you see wetin wickedness, you see wetin stubbornness turn you into. Yul Edochie, you might be wondering, why is Nigerians reporting your YouTube channel, or why are they happy, rejoicing over your predicament? See, make I tell you, you no love your son o. Yes, sorry to say, you don't love him, because supposing say you love him, barely few weeks after Kambi's kpai, you come out for social media, come take dey do insensitive content with Judy Austin. Few days after Kambi's kpai, you do a lot of things wey make Nigerians question if truly you are the biological father of your late son, Kambilichukwu. You even came out last month, December to be precise, to come let the whole world know say 2023, that same year that took your flesh and blood, was your best year. Yes, you dey bring back the memories of Kambilichukwu to his siblings and that of his precious mom, May Edochie, who genuinely mourn his loss. Yul Edochie, God forbid bad thing, say na Judy Austin that kind thing happen to. You come begin now dey tell us wetin God tell you about person wey don kpai for almost 1 year. Why e be say when the incident happen, you no mourn that child the way a father could mourn his son? You no mourn that child the way a father could mourn his first son on earth. Why e come be say na almost 1 year after, you come suddenly now dey miss your son, Kambilichukwu? My people, Nigerians get a lot of questions to ask Yul Edochie. Not just because his YouTube channel is under review, like is to be said to be demonetized, but the way Yul Edochie dey go now, guys, everybody just dey feel pity for Yul. Because see, like I said, Yul Edochie, this is not his first time introducing us to anything he wants to do. The last time he say he don get real estate company called Isimili Global Limited. Unfortunately, till today, Yul no get headquarter. Yul relocated from Enugu to Abuja. Dey look for appointment up and down. Yul Edochie automatically became Jagaban's boy. Asiwaju's baby. Unfortunately, Yul Edochie no fit secure any appointment under Tinubu administration. Yul Edochie on his way back from Abuja to Enugu, na he say God call am. God has been calling you for over 15 years, according to you, na so you talk am from the horse's mouth. Why e come be say na now? And the first video you could ever upload on your YouTube channel na to bring back the memories of your late son, just for views. Ah, Yul Edochie, you get the mind to bring a woman's son's name, whereas he was there when Judy said, "Winner, oh, winner." Ah, Yul Edochie, you and Judy Austin did too much. No be now you come dey let us, wan dey buy us, you wan dey sell this your emotional blackmail, this your sympathy, you wan dey like make people dey sympathize with you for almost 1 year wey Kambi kpai. We no see the love of a father towards his late son ever since. Why e come be say na now you wan come dey prove say you loved your son? God told you that this thing is going to happen. Like, the pain is a process of where God is taking you to. Yul Edochie. Series of Nigerians, like, people dey report Yul Edochie YouTube channel is not because they hate him, because they see am say Yul Edochie just get one kind thing wey e dey do just to spite at May. Yul Edochie is trying everything possible to make sure say May Edochie react, then he can use it against her in a negative way. Because I no see any essence of these things wey Yul come dey come out, dey wan dey use Kambi death now, come take dey chase clout for social media. My people, no be small thing o. Yul Edochie Facebook page don demonetized. Now, people don dey report im YouTube again. Guess what? Tomorrow, Yul go come Instagram, come dey cry. Say na so dem dey report im page. Then why dem no go report am? Because dem dey feel pity for you. How can a grown-up man like Yul Edochie, once upon a time, the pride of Nollywood, like the best Nollywood actor, a best director in the game, has suddenly become, I no know wetin I go call am now, a caricature of himself, wey be say both children, as far as say dem don fit dey type on their keyboard, dem don dey make caricature of Yul Edochie with their phone. Yul Edochie, once a respected man, a father and husband, suddenly don become a clown on social media. Nigerians no hate you, but dem wan correct your sense. Since your family don try everything possible, dem won't allow you use your son to make money. Never. Judy Austin, wey dey form Mommy GO, wey dey push you go front, God forbid bad thing. Like I said, God forbid bad thing, that kind thing happen to our enemy. Will you come out, be rejoicing, showing your other children just barely 2 weeks after the son kpai? No. Kambilichukwu kpai, Yul Edochie and Judy Austin begin post video of their second child wey dem born. Yul was feeding the baby, which I know as a father is a normal thing to do, but not that time. There is time for everything. Yes, what is worth doing is worth doing well. Not that moment when May Edochie was still mourning the loss of her child. Yul Edochie don too cross many boundaries. Wey e be say many people now no dey even dey pity for Yul Edochie whatever he's going through. If una see im Facebook page now, e no dey too dey upload for there again because dem don first report that one, demonetize am. And now, that same comrade commenters don storm im YouTube channel. A lot of reports has been coming of recent. YouTube say thanks for your reports to this channel. Say on February 1st, 2024, that we will take a careful look at this content. People reported this Yul Edochie video that he did concerning his late son, Kambilichukwu. Adumodu body. Wetin you wan take bring May Edochie down? Wetin you and Judy Austin plan against May Edochie, unfortunately, is not working. God hand dey on that woman story. You lied against her. Say na so she go do breast surgery. Nothing wey I never take do, take manipulate that woman before. Unfortunately, truly, God exists. God has been her shield and buckler. God is fighting for May Edochie and she's holding her peace. Imagine now, you dey shift go right, dey shift go left. You no dey stable for life. Your enemy be like a confused man that doesn't even know what he is doing because of one woman. Ah, Yul Edochie, think twice o, before e go become too late. I die no, no good for English. Once dem dey say, "I die no, I die no," E no good again o. A word they say is enough for the wise. This na Baz News. God bless you massively. Hit on the follow button. And the least you can do to support me is help me share my video. Yul Edochie is about to lose his YouTube channel after he did that video of what God told him when his son Kambi kpai. Ah, Nigerians, una too much o.